Aleaka dong aku, unang mas ida-ida bohi hamu, akan apoksia di Tuhan Yesus Kristus namak sangapi. Ayadong mago tu bagasan pagugan muna sarap batin siri. Cara Paulos naga, wo mahuhut salak na pogos, magabi na humugang. Jadi di bereng hamu ma, na magabi na dengkan, didok hamu ma, dengkan mahu cukup dison, alay tu na pogosi, didok hamu, disan mahu jong-jong, man hudur mahu tu na region. Danunga magbagi dua ko hamu disi. Danunga manguhi hamu mangihutun pikiran na jahat. Tanggawan hamu maalia kadong aku na hinaholongan. Da dipilih debata akan apokos tipok tibion. Asa mamoga na sida makiti-hiti hapok siyaon. Jalapanian di harajaon. Na pinagbaga-baga na tuakan na holong ko hari ibana. Alay diliay hamuro na pogosi. Da akan namogai na papoksuk kon hamu. Caraman nakat hamu tu paguhuman. Da nasida do na mangisai kuang na dengkani. Naung di kuang kon tu hamu. Sibay na dengkan tu hamu atong molo magugu tu sugati diulaon hamu patik gajaon. Aholongi dongan mi songon jirim. Alai moros ida bohi hamu na mangulaon dosa do hamu disi. Gabe di hui patiki hamu songon pangalao si. Ayat suga di gati ticol masalut patiki ay tinggang di nasada nunga gabe paksa la ibana di nasaluhut na. Ay ibana na mandok unang mako mangangalakup lau sibana do mandok una ko mabunuh. Asam molo sa mangalap kupo ale mambudu do tong do ho pangalau silipatik dinasahata do tulau muna ingot hamu ma siuhumun do hamu baino ni patik haluau ni ay uhum naso makasini roha matu naso mangulaun asini roha namonang do asini roha magadaun uhum ahama gunana area kadong aku molo didok halak di ibana do hapok siyaon ale dangadong di ibana pangulaon tagbain do hapok siyaon ni paulaon ibana paluaon ibana mol adong dongan bawa manang bogu-bogu na maksay mara calahurangan di si panganon siya pagi gabi adong na matok siyan tonga muna lau mahamu magdami-dami las mahamu posuk mahamu alay dang dilir hamu tu nasida nagko di daging ahama gunana hapaw siyani pe songonido anggo soadong pangulaon na naung mate do hadirion na alay adong mana didok dihodo hapaw siyaon diyaw do pangulaon patuduhon madiyaw hapaw siyaonmu sopa dohot akka pangulaon asau patuduhon tuho hapaw siyaon siyan akka pangulauku napok siya doho adong debatasi sada-sada taho mai dohot do akasi polis pok siya disi cal akka dot aiho alay jolma nagomag naing boto omu nasong magu na hapok siyaon anggo sa magulaon daga betikok si Abraham amatay makita siya nulaon di nabinuan na si Isak anak na itu pamilian di dawo di si manupak tu hapok siyaon ni tu aka ulaon na cala siya nakaulaon ni kabiripas hapok siyaon ni jadi Jepang mana didok ni sugati di hapok siya si Abraham tu debata cala ido digacumi tu ibana gabi hati koran na cala taguwag do ibana ali